Chashalo ti ADC ni Haphang ADC Haphang ni Bachakha B.ED D.L.ED Riui Pajak Rungsringi Tonglai Rodi Jengzalati Kasha Koktumatru ni Panda Kaizakha Manjaka ADC Haphang ni CEM Boram Ganang Purno Chandra Jamatia EM Boram Ganang Komal Koloi Nakhobai Kubuni Rungsringi Tonglai Ro Haste Haphang ni Tiprasa Hamkwrai Bedek 2018 Bishiwa Haphang Rang Hoksa Nangyawai Thanglai Suni Barja Nahari B.ED D.L.ED Rungsringi Tonglai Ro Phatar Haste West Bengal Tlangmani Thinango Gaham Rungfrungnai Shramnani Bagai Fiaba Aram Nukjaka Bisisa laimani uloke Haphang rang keri podre pod kok sawai course paifano certificate maya ngai jengjalo klai tongbaika rengsringi tonai ro waire wai reng tangbai tini tagi fangte Tiprasa Hamkwrai montri bai malaika fiaba mungsa kaham phirok manlia haini bai yogyangai rengsringi tonai ro ADC Haphang no chobasu sanai CEM boram gadang purno chandra jamatia broni o jengjalati bubagrani tidulungbai chobasuri nai hinai kok tuma thunai bisinti kok saka Lekya hambai joto electronic media Haimanjak Pene Sini B.ED Pai Pajak Sini Yachts Rock Tebe Sini Honorable EM Sung Tini Press Meet Kaina ni Badong Katani Ke Joton Saimana Sini Paine Chalo Sini Tiprasa Roni Hamkwrai ni Bagai Teacher eligibility test buskango phainai master ungna ni bagai lekha phurungna ni bagai kintu sini o jaga sung nukjakha je sini eligible black com te dona ni bagai yogyota kri maximum no je o jaga o sini state government thangnai 2018 o kolkata o kaisa B.ED training talang thangkha talang thangmani yagulo borok jotonu porikha rok paikha porikha paimani yagulo borok last semester ni rang rojai hanoi borok tabo certificate maya ngui tongkha nge certificate maya ngui borok barbar no college ni hoite chithi rojakha nroni rang ro phaidi rang ro yahke nro no certificate doya omhai hanoi nge o jorao sini je B.ED pass ngui phaijak rok student rok borok sini honorable tribal welfare minister by malaika nini tribal welfare director by malaika malai boroni problem no borok sakha je rang royani bagai borok certificate maya ang tomanno daiti college rang roy rona ni bagai maherok salakha thia borok positive message malia positive assurance malia hani bagai tini aniro phaikha borok 5-6 din age phaikha 3 tarikh ano borok memorandum roi klangkha je boroni bagai kisak subamong borok sawu nge o jaga borok 63,000 nini 58,000 omhai boroni rang ro thai tongo nge roughly borok 30 lakh rang thangnai paloi nge je rang ganang ro hungkhangke musuro phaloi khetoro phaloi jotono college rang payment khlaiwi borok certificate na khonani bad dongkha jodio mo state government tribal welfare department ronani tongmani tani ke borok no joto kharos boros bia khaiwi sponsor khaiwi borok no college pore roi B.ED pass khairi to bonai hanai borok talang thangmani tini chini chogya Tiprasa rok borok no 51 jona or jaga tongo nirok nai mana or ni borok ni list tongo 51 borok student je RN college by guitar teacher training college so borok pore oi pass khai financial borok no lekha phurungnai tei especially education department of borok ni batch no education ni IS nai nini assistant IS nai deputy director nai boroni batch no nge borona sung kasoi ro kha mane chini generation kaisa kasasinai commerce nai nge borona sung je state government issue roi telangmani je gosi thangmani promise khai thangmani tini promise no borok sabai kha sabai tabo hoirani khainani nai tongkha haipana sung basajak chini bobagrani netrite sung financial boroni lama sung kaham khaiwi chubanai borok chini do phano ulo kaham khe phurungnang thu omosi chini Tipramo thani naimu hambai jotono te kashabakhago EM borom ganang komal koloj saka Tiprasa rok hainosi bigra khangra haini baginot haste Haphang Tiprasa Hamkwrai Bedek Tiprasa no chobana ni bagai course khaina hini tlangai tangi ordek modek khaini rangkha
Jordan Tiprasa Hamkwrai Bedek Talsoni Bishingo Borni Rang Rizang Rok Ria Hinke ADC Haphang ni Bachakha Joto Jobasu Rizagnai Tamuni Hinba ADC ho Tipra Motha Dafa Hamkwrai Tiprasa ni Mukti Kuna Bagashi Phayo Ereng Kok Shawai Phaya Aso Shimia Bote Bachakha Ringsringi Tongroni Jingzanlang Kokno Bobagra Khanawai Boshak Baithang Jerang Nangshak Chobana Bagi Kok Shamani Phiaba Bobagrano Ririglak ADC Haphang no Chobanai Hinei Chaka Menchini Tiprasa ni bagai. Actually Tribal Welfare Department Rajya Sarkar koi pano ADC pano judi abo department ini roh tangke. Abo pano cubo. Jadi tu Tribal Welfare Tiprasa ronan sinai kolna ni ba. Jadi Tiprasa roh caya cugi roh no abo hai ke B.ED khairinen ni advertisement ni copy butong oro na roh nai mano. Yang tadi advertisement ni copy baru kuila iko. Potrikawa advertisement copy advertisement Riui joto Tiprasa no B.ED training khai ke sarkar chubanai hai hinit lang thangmani yagulo first semester second semester aborok chubakha kintu third je jagao certificate mani ke nung tet rogon nung porikhawa achugi simeya abo hage tabo kasari tongkha tamni Tiprasa Hamkwrai Bedek singa ke Tiprasa na Hamkwrai sinai ke tamni bagi kasari tong Miawa Chini Honorable CM Saka Maharaja bo Mia Saka Judi Tribal Welfare Department Ranglia ke Maharaja bo nijeno 34 lakh 36 lakh jan amane nei chung Maharaja no redina ni dia kok hinga ke Tribal Welfare ni Department Tiprasa na Hamkwrai nai simande ke ba ADC tong khoble ADC Haphang chung phaigable chung rinai borok no judi Iki chung tabok time bound khairi nai within ek mas ni bisingo judi Tribal Welfare Department judi oborogno boroni rangno riyanga ke Maharaja phano kintu Maharaja no chung ridina regla CM Saka chung ADC no 34 লক্ষ টাকা বা 36 লক্ষ টাকা যেটা রাং নাঙ্গো chung rinai chung Tiprasa Hamkwrai ni bagi sipayo hodatai dopani bagi tongo Tiprasa rogni muktuino hunani bagi si Tipra motha ro Haphang phayo ereng dopa Hamkwrai ni kok sawi chung ke bunu jingjangno khiklani phaya kadi tabuk chung khanalane borok tam promise rejakha tabuk sudra boroni tam birman abo ma ekhe boroni tam problem ngai eke paithago actually thangnai bisi kabangma romoi 71 বছর romoi chini Tripura o kabangma sarkar sason khai thangka sarkara asogoi thangka chungma tongo Tipra motha phaiye ADC phaiye katal khaise ma chingma hai ob hai kaisa chung sarkar chaloi tong kata bebak ma katal ketabo ta B.ED ni problem mongdi kabangma problem chini tabo ADC o norok saimang khnap ADC police na harna ni chini tang batang ADC kabangma post khali to near about 8,000 hai kabangma post khali to chini RR recruit chung adopt khainani recruitment rules namna ni rokno khoi kabangma samung tong tai social or nini rang thong kabangma namna ni phasing chini kabangma samung ngai tong tabo kok khunke takhukte bukhuk song khata baidi 71 বছর abon norok jara tabo শিকলা তংনাই রক্ত তাইসে কম এক্সপেরিয়েন্স বা 20-25 বছরের এক্সপেরিয়েন্স কা যে কোনো প্রবলেম নো সালাই খাকে খাও যদি চুবা মুংতংকে দফানতাই Tipra সারকনো হামজাকনানি বুবাগা হাই হামজাকনানি খাতং খাঙ্গে জব তো চিনি প্রবলেম নো जों সলভ খাইমানো সালাইমানি বিসিংতै আবন বাগিনো বুবাগ্রানি তুইফাংবাই অজামাবাই जों ताबक Tipra motha ADC o asoksa dopa hoda Tiprasa ni je kuno problem phaidi chungbai bo sa phaidi chung kisa khanai na yano age norok khanaja yang mani age norok tangja yang marok age norok saibu khanaja yang marok no chung kisa khanai na yano khalai da man mai ya chung abo lo wan so layano phiaba chini CM sar tongo chini bubagra tongo aboni yagulo chung tongo chung EM ro tongo chini MDC ro tongo norok job tobai no chungbai karanggai Bachini motha tongo chini motha pai karangoi norokni je chini problem rok no chung bai ke sob khaiman abo tabo katal khe chung ma chati oglai abo ni bagino khatorui joto nono sagangi phainani bagai bubagrani bodol ni angoi
bubagra ningoi chungcho tonono kobongo ariu hambai yang Bachakha rungsringnai khoroksa saka chogya bigra khangra hinishi Tiprasa Hamkwrai Bedek khatar hasteo tlangai kaham rungri riui thinangni bagai kaham rung frunai sharamna naikhe kok rimani kok tagi nargya orde mode khlainani nangkha pora paibo certificate manya rangrijaya na nangkha simungdi saka sarno taisini sarno tini oro zora kaham rimani bagai tei joto phainai media friends rano hambai tini sing ma phaimani hingka obose tini sing oro ma phaikongmani hingka obono sini thangnai 2018 bisio Tribal Welfare Department sungno advertisement dikha Tiprasa roni bisingo BPL family the academic record sungno je kahamko borokno sai phatar hawo B.ED tei D.L.ED rohnani bagai sungno saka am haikena sung apply bo khlaika apply khlaimani ulo sungno bigra family ko sugya hnaino sungno sai tlangmani ulo bisiksa sono West Bengal B.ED tei D.L.ED kahamkena laika abuni ulo teni bisio sini third semester tei fourth semester ra hankeno sini ara problem phai sok paika afroke borok saka sini rangkri kha nongno sponsor hini rohor phano sini rangkri norok rangroi nong certificate mananai scholarship ni rangroi hinge sing afro hinka sing sugya hni se sponsor hni se sing thangoni norok sungno sponsor ni nori dari hni hinge borok hni sing sponsor ni noria norni sponsorship sponsor no tongo hinge sing afroke ma hinka sungno sponsor hni se roho hinge sungno tamni bagai haike lama kasar khiklairi basic nei course abo jotono saimano B.ED khainani hinke basic sa sponsor ngo tei basic sa baike sponsor ng yang man abone sini singmu hinke azora bono tamahnai abono kari tei borok thangnani phainani ti abo borok ranan hin gosija phiaba abo tabu zarariya hinke abone bagai sini problem phai sok paikha hinka abono tei sing wai kebang no Tribal Welfare Department ni director tei sini borom ganang minister bai busang malaika haipano tabuk jara abuni solution sing mania phiaba sini exam pai thangbai kya taw certificate sing na sing laijak hinga sini asuk Tripura hasteo tabuk sana thanga hangkai BA tei MA master degree pai kya hangke sini asuk tamahnai level a sokoijak roknos se sing tabuk haike jingjal kalai tongkhu tabu oro je tongnai rok joto B.ED pai phai borok salsa phrengnani sini borok rono phrengnani bagi jora manai hinge tabu hai jora se sini certificate maya tei sini baskango 14 September sini TET exam ni bagi routine nokhorjak hinge ara tabu sing TET exam roi bo sini certificate sekringe sini abo useless hai ngi tong hinge abon bagi sing belai bokrok tung laijak sing belai tamhanai jugya family ni mang abon bagi sing sini sarno bin thani sing ma phaika bahike sing abono tama khlaiman bas kango abo sing bini thani phai sing phaika hange bo sing bai kok sanani bagi boring kha abon bagi sing belai hambai maru sini sarno tei sing kha abono nayo sini joto student ngoi B.ED tai D.L.ED sing sugya sini rangna Riui certificate na hanani hinke sing belai sugya aboni bagai je sake phano sini exam ni sakang certificate mang hangke ba sini bagai belai ka hamungnai tei sini bagai simia next generation bagai ba abo belai ka hamungnai nei si abo ni sini koimung asung na